Pertama, Pak Ustaz, betulkah wanita kafir? Pak Ustaz, betulkah wanita kafir tak boleh lihat aurat wanita Islam? Wanita kafir, betulkah tidak boleh lihat aurat muslimat wanita Islam? Kalau terlupa pakai tudung pertama kali, terjadi jatuh berdosa ke? Jumpa wanita juga, wanita jumpa wanita lain. Cuma yang satu muslimat, yang satu kafirah. Wanita kafir. Mungkin beragama Hindu, mungkin beragama Kristen, mungkin beragama Buddha. Sedangkan muslimat tidak menutup aurat sepenuhnya. Walau sudah sedar, lalu istighfar, terus pakai. Cuma dia melihat kita dalam keadaan tidak menutup aurat. Setelah tahu, lalu kita menutup aurat, kata yang bertanya, dan istighfar. Adakah dalam buku Ustaz hal ini atau Al-Quran, hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam? Ustaz ada sebut, cuma Ustaz lupa dalam buku mana Ustaz tulis bab ini. Tapi Ustaz masih ingat lagi. Pandangan Ustaz mengambil kira pandangan Maulana Al-Maududi, seorang ulama besar daripada Pakistan. Maulana Al-Maududi. Muslimat dengan Muslim, auratnya kita semua tahu. Sekarang pertanyaan antara muslimat dengan kafirat. Apakah sama aurat yang mesti dijaga oleh muslimat terhadap wanita kafir sebagaimana mereka perlu jaga terhadap lelaki, tak kiralah muslim ke atau kafir? Wanita punya aurat, muslimat mesti tutup seluruh tubuhnya kecuali muka dan tangan. Semua kita tahu. Apakah begitu jugakah Pak Ustaz? Muslimat mesti jaga terhadap wanita, bukan laki-laki ya, wanita tapi dia kafir. Sebelum Ustaz jawab sebagaimana jawaban Maulana Al-Maududi, ulama besar dari Pakistan, Ustaz ingin sebut dulu pandangan Imam Malik. Kata Imam Malik, aurat wanita terbagi dua. Ada namanya aurat besar dan ada namanya aurat kecil. Aurat besar ialah di antara leher ke lutut. Itu aurat besar. Sedangkan aurat ringan atau kecil, leher ke atas, termasuk wajah dan rambut, atau dari lutut ke bawah, itu aurat kecil. Lalu seingat Ustaz kata Maulana Al-Maududi, aurat wanita muslim, muslimat boleh dilihat oleh muslimat lain. Muslimat dilihat oleh muslimat lain. Aurat kecilnya dari dada ke atas, dari lutut ke bawah.
Demikian juga terhadap wanita kafir, dibolehkan mereka melihat aurat kecil, leher ke atas, lutut ke bawah. Tetapi haram hukumnya melihat aurat besar, yaitu daripada leher hingga ke lutut. Kata Imam Al-Maududi menambah, kecuali jika muslimat dengan muslimat lain yang mulutnya mulut leza, dia suka menyebut-nyebut keburukan seseorang kepada orang lain. Nah, ketika itu tetap aurat kecil pun tak boleh diperlihatkan kepada mereka. Demikian juga terhadap wanita kafir. Andai kata kita dah tahu sikap dan sifatnya, suka menceritakan keadaan seseorang yang dia lihat, juga terhadap wanita kafir tersebut. Bukan saja aurat berat, aurat ringan pun mesti kita jaga. Ustaz berpuas hati dengan dan cenderung pada pendapat ini. Jadi tidak sama. Aurat wanita muslimat kononnya tak boleh dilihat langsung oleh wanita kafir. Jawabnya tidak. Terhadap muslimat, sesama muslimat, tak boleh memperlihatkan aurat besar, tapi kecil boleh. Terhadap muslimat dengan wanita kafir pun tetap tidak boleh aurat besar, kecuali aurat kecil, sebagaimana terhadap kaum muslimat. Ini lain halnya bila dalam keadaan darurat. Darurat umpamanya bila berkaitan dengan operation, pembedahan, rawatan, obat-obatan, itu bab darurat. Jangankan wanita, laki-laki pun boleh melihat bahagian-bahagian apabila bahagian itu memang perlu dilihat untuk merawat berkenaan. Sebab berlakulah ketika itu satu kaedah ad-darurat tubihul mahzurat. Bila sampai ke peringkat darurat, emergency, hukum yang sebenarnya pada asalnya tak boleh menjadi boleh. Itu tentang hukum. Namun demikian, Ustaz cenderung terhadap wanita kafir kita sepatutnya muslimat jaga. Walaupun terhadap aurat kecil. Itu yang paling selamat. Ustaz tadi memberi pandangan Maulana Al-Maududi, seorang ulama terkenal dari Pakistan, Allah yarhamu, dan Ustaz cenderung pada pendapat itu. Okey. Yang kedua, pertanyaan yang kedua. Maaf Pak Ustaz, seingat saya Ustaz pernah ajar saya, tapi saya terlupa bab yang ingin saya tanyakan. Malam tadi saya tidak tersengaja tidak tahajud dan witir. Maknanya tertidur. Saya ingin qada salat tahajud dan salat witir. Mengenai salat tahajud saya tahu, tetapi witir saya rasa ada tambahan penerangan. Bagaimana ya Ustaz untuk qada witir? Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Panduan dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bila kita ingin mengqada
salat witir kita, mungkin karena sakit malamnya, mungkin karena tertidur tidak bangun sampai azan subuh, kata Nabi, qada'lah witir dalam bilangan genap. Qada'lah witir di siang hari dalam bilangan rakaat yang genap. Pencerahannya, bila biasa salat witir 3 rakaat, maka qada'nya hendaklah 4 rakaat. Kalau biasa witir 1 rakaat, qada'nya pada waktu siang hendaklah 2 rakaat. Walaupun niatnya niat witir. Bila biasa buat witir 5 rakaat, qada'nya hendaklah 6 rakaat. Yes. Begitu penjelasan dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pertanyaan ketiga. Saya saksikan 2 wanita duduk di atas tikar di pinggiran kuburan yang baru dikebumikan. Mungkin 2 atau 3 hari setelah pengkebumian. Mereka baca surah Yasin. Apakah dibolehkan, Ustaz? Kalau tidak boleh, apakah cara terbaik menegur mereka? Ustaz dah sebutkan, Nabi melarang duduk di atas kuburan. Kita ketika ziarah, hendaklah dalam keadaan berdiri. Apa yang kita patut lakukan? Berdoa kepada Allah. Bukan membaca ayat Quran. Ustaz dah sebutkan sebelum ini. Tidak pernah ada dari Nabi menganjurkan membaca Quran di atas kuburan. Yang datang dari Nabi, doa. Doa. Berdoalah. Kalau kita selaku anak, baca Quran di rumah. Dan bacaan kita sampai kepada mak bapak kita dalam kubur. Sebab Nabi menyebut, kamu adalah usaha mak bapak kamu. Oleh sebab itu kita berinfak, sedekah, wakaf, salat, puasa sunat. Kita membaca Quran automatically, walaupun ketika itu kita tidak berada di atas kuburan. Syekh Nasaruddin Albani berkata, pemahaman yang dapat diambil dari hadis Nabi, la taj'alu buyutakum qubura, innal baita tuqra'u fihi suratul Baqarah la yadkhulu syaitan. Jangan kamu samakan. Jangan kamu jadikan rumahmu seperti kuburan. Rumah yang dibaca Al-Quran, surat Al-Baqarah, syaitan tak boleh masuk. Ini maknanya tempat baca Quran di rumah. Sebab Nabi gunakan istilah, jangan jadikan kuburanmu, jangan jadikan rumahmu seperti kuburan. Lalu Nabi galakkan kita baca Quran di rumah. Ini memberi makna kuburan bukan tempat membaca Al-Quran. Wallahu a'lam. Ustaz tahu perkara ini ada perbezaan pandangan. Tapi karena Ustaz ditanya, Ustaz jawab berdasarkan apa yang Ustaz yakini. Tidak ada satu hadis pun yang menggalakkan kita membaca Quran. Adapun pandangan atau perkataan Abdullah bin Umar bin Khattab yang berwasiat supaya membaca Quran 5 ayat pertama Al-Baqarah di bahagian kepalanya, itu dipertikaikan oleh para ulama hadis. Mereka tidak sepakat mengatakan itu sahih. Ada yang mengatakan itu tidak sahih. Sebab itu bercanggah dengan ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pak Uday, barang siapa yang senantiasa beristighfar, ini terakhir pertanyaan dari WhatsApp. Barang siapa yang senantiasa beristighfar, astaghfirullahalazim, alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih, maka Allah akan memberinya kelapangan bagi setiap kesempitannya dan memberinya rezeki dari arah yang tiada disangka-sangka. Hadis riwayat Abu Daud dan Ahmad.
Apa pandangan Pak Ustaz? Hadirin dan hadirat, Ustaz tidak sempat nilai hadis ini sebab Ustaz bukan bidang hadis. Tetapi akibat daripada istighfar kita, lalu murah rezeki. Berkat daripada istighfar kita, Allah akan beri kelapangan pada kita dalam banyak hal. Hadirin dan hadirat, perkara ini tertera dalam Al-Quran. Paling kurang 4 atau 5 faedah atau fadilat istighfar. Para ulama menjadikan ayat ini sebagai dalil tentang fadilat istighfar, minta ampun pada Allah. Coba lihat ayat 10 dan 11 dari surat Nuh. Ustaz baca. Apa kata Allah? فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ إِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا. Allah menceritakan. Maka aku berkata kepada mereka, kata Nabi Nuh. Nabi Nuh berkata kepada kaumnya, beristighfarlah kamu kepada Tuhanmu, istaghfaru rabbakum, beristighfarlah kamu kepada Tuhanmu. Sesungguhnya Dia Maha Pengampun, innahu ghaffara. Kemudian apa lagi kata Allah? Sebagai ganjarannya, Allah sebut pada ayat berikut. Yursilis samaa'a 'alaikum midrara. Niscaya Dia, Allah akan turunkan hujan yang lebat dari langit kepadamu. Sebab itu bila hari kemarau, banyak-banyaklah masyarakat beristighfar. Dia mengundang hujan dari langit. Allah sendiri yang sebut. Selanjutnya apa dia? Ini dia. Dan Dia memperbanyak harta. Nah, ini maknanya murah rezeki. Bukan hanya harta. Wabanin, dan anak-anakmu. Allah akan beri kamu anak, zuriat, keturunan. Sebabnya orang-orang yang sudah beberapa tahun tidak dapat anak, sudah kahwin, banyak-banyaklah beristighfar. Dia mengundang untuk mendapat zuriat. Allah yang sebut. Bukan hanya itu, pertama tadi hujan akan turun. Yang kedua, harta akan diperbanyakkan oleh Allah. Yang ketiga, Allah akan beri kamu anak-anak. Dan yang terakhir, wa yaj'al lakum jannat wa yaj'al lakum anhara. Dan Allah akan mengadakan untukmu kebun-kebunmu dan mengadakan sungai-sungai untukmu. Kebun, sungai, dengan kata lain murah rezeki. Rujuk ayat 10, 11 dan 12 dari surah Nuh. Surat Nuh. Surat Nuh ini terdapat pada surah yang ke-71. Wallahu a'lam. Berikut Ustaz akan lihat pertanyaan melalui Facebook. Nah, sekarang dah jadi 8. Pertama, salam Ustaz, saya rasa dengan memperhati dan memikir kejadian alam sebagai rasa adanya pencipta berlandaskan sifat Allah yang wajib dan mustahil serta nama Allah 99. Barulah rasa ada kehebatan Allah. Mohon komentar Ustaz. Cantik. Ustaz, dengan saya melihat kejadian di alam ini, saya teringat akan sifat-sifat Allah yang 99 itu. Ini sesuai dengan apa yang Ustaz sebut di dalam buku Ustaz Al-Asma'ul Husna.
Menurut Ahlus Sunnah wal Jamaah, ma'rifatullah, mengenal Allah ini ada dua cara. Cara pertama melalui Al-Asma'ul Husna, pelajari Al-Asma'ul Husna, ikut kaedah yang betul. Yang kedua, mengenal Allah melalui ayat-ayat Allah. Karena ada ayat-ayat Allah pula terbagi dua. Ayat Qur'aniyah, itu sebabnya kita perlu belajar tafsir. Dan satu lagi, ayat-ayat Allah dipanggil dengan ayat-ayat kauniyah. Ayat kauniyah iaitu tanda-tanda kebesaran Allah yang ada di alam ini. Selidiki bintang, matahari, bulan, luar angkasa. Kaji dan selidiki binatang dan ternakan. Tumbuh-tumbuhan. Kaji dasar laut. Itu namanya ayat-ayat kauniyah. Jadi apa yang ditanya dengan melihat alam ini membuat iman saya menjadi semakin yakin akan kekuasaan Allah. Yes, ini namanya ayat-ayat kauniyah. Salah satu cara untuk mengenal Allah. Tahniah. Dan teruskan. Itu sudah cara yang betul. Yang kedua, nak tanya Pak Uday, semalam Ustaz cakap, afdal kalau kita berzikir guna ruas-ruas jari, bukan batu-batu tasbih. Ustaz, biasa kawan-kawan balik umrah bagi kita batu tasbih. Saya selalu gunakan karena tidak manfaatkan pemberian kawan-kawan. Mereka dapat pahala kan Ustaz? Semoga dapat pencerahan dari Pak Uday. Bukan anda saja, Ustaz pun berlambak di rumah mendapat hadiah daripada jemaah haji, jemaah umrah. Sangat banyak. Dari yang murah-murah sampai yang kemahal-mahal. Bagaimana Pak Ustaz? Begini. Ada satu perkara yang Ustaz belum sampaikan semalam. Tentang masbahah, batu-batu tasbih ini. Untuk mengira bilangan zikir. Ada pandangan daripada ulama India, ulama hadis dari India. Dalam buku yang beliau karang dalam bahasa Arab, kata beliau, zikir bukan hanya dalam jumlah 3 kali, 7 kali, 100 kali, 33 kali. Kadang-kadang kita perlu juga berzikir sampai 1000 kali, 500 kali. Untuk meyakinkan berapa bilangan itu untuk diri kita. Mengharap ganjaran daripada Allah. Kalau dengan ruas-ruas jari, sangat terbatas. Paling-paling kita tahu 33 itu dengan ruas-ruas jari berulang 2 kali, tambah dengan sekali, 33. Tapi macam mana dengan 500 kali? Macam mana dengan 300 kali? Hatta 100 kali. Tapi bila batu tasbih itu, yang jumlahnya 99, dari awal hingga akhir putarannya, tambah 1 jadi 100. Confirm dan confident. Ulama India tersebut berpendapat. Andai kata sesuatu yang kamu inginkan tidak tercapai kecuali dengan dia, maka dia boleh digunakan. Ini sesuai dengan kaedah, ma la yatimul wajib illa bihi fahuwa wajib. Tidak sempurna suatu kewajiban kecuali dengan dia, maka dia juga wajib. Untuk membuat kita confident dan yakin jumlahnya dah 100, ragu-ragu bila dengan ruas-ruas jari, kecuali dengan masbahah. Maka ketika itu,
gunakan masbahah dibolehkan. Ustaz juga cenderung dengan pendapat ini. Tapi kalau hanya sekedar 7 kali, 33 kali, kita pun dah tahu dah. Bila setiap jari ini kita hitung sampai 2 kali, dia akan menjadi 32. Tambah 1, 33. Ustaz tetap mengatakan, kalau bilangan 33, sekedar 7, sekedar 5, cukuplah dengan ruas-ruas jari. Tapi bila melebihi sampai 100, 200, 300, barulah kita yakin bilangan itu tepat, tidak ragu. Dan untuk mendapat ketepatan bilangan, kita perlu kepada waktu tasbih, gunakan. Boleh insya-Allah. Wallahu a'lam. Yang ketiga, contoh munafik amali itu bagaimana Ustaz? Yes. Bagus pertanyaannya. Dalam kitab akidah, Ustaz ada sebut, di antara kufur besar, namanya kufur nifaq. Dalam buku ini. Kemudian nifaq terbagi 2. Ada nifaq amali, ada nifaq i'tiqadi. Munafiknya Abdullah bin Ubay bin Salul itu munafik i'tiqadi. Ini yang menjadi kafir. Berbeza dengan munafik amali. Munafik amali tidak kafir, hanya dosa saja. Contohnya, ayatul munafiqi salasun. Tanda orang munafik ada 3, bila bercakap suka bohong. Bila berjanji suka mungkir. Bila diberi amanah dia khianat. Ini tidaklah sampai mengakibatkan orang itu murtad, kafir. Tidak. Dia dipanggil dengan munafik amali. Yes, itu di antara contoh. Assalamualaikum Pak Uday. Tolong jelaskan dengan ringkas apa itu Hizbut Tahrir. Adakah ia termasuk ahli sunnah wal jamaah? Thank you, Uday. Hadirin dan hadirat. HT, kata orang Indonesia HT, Hizbu At-Tahrir. Dia nama satu kelompok yang menginginkan supaya kembali ke khalifahan, sistem kekhalifahan, bukan sistem demokrasi, bukan sistem yang lain-lain. Kita mesti kembali sistem kekhalifahan sebagaimana zaman dahulu. Ada di kalangan umat Islam yang setuju, ada yang tidak setuju. Ustaz tidak banyak boleh komen dalam bab ini sebab Ustaz tidak banyak tahu tentang prinsip-prinsip dalam perlembagaan mereka. Wallahu a'lam. Minta maaf, mungkin boleh ditanya kepada orang yang tahu. Sesuai dengan ayat Quran, fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Tanyalah kepada orang yang tahu, andai kata anda masih belum tahu. Nah, Ustaz dalam hal ini tidak banyak tahu, bimbang menimbulkan fitnah. Oleh sebab itu, minta maaf dalam bab ini, Ustaz terpaksa batasi jawabannya. Wallahu a'lam. Yang kelima, Pak Uday. Semoga dalam rahmat Allah. Terima kasih. Apakah salat sunat taubat, salat hajat, salat tasbih, amalan sunnah? Yes. Salat sunat taubat, salat sunat hajat, salat sunat tasbih, semuanya adalah jenis-jenis salat sunat. Semua ini adalah di antara jenis-jenis salat sunat. Semuanya ada dalilnya. Sila baca buku ini. Ustaz ada tulis secara detail macam mana caranya, tak sempat Ustaz tak jelaskan di sini. Buku yang Ustaz tulis ini, Himpunan Salat Sunat menurut Sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Maknanya lebih kurang 20 jenis salat sunat Ustaz telah tuliskan dengan dalil-dalil masing-masing. Wallahu a'lam. Minta maaf kalau Ustaz terpaksa basa-basi karena waktu sangat sempit. Cuma secara ringkas Ustaz ingin katakan salatnya memang wujud. Salat taubat sahih. Salat tasbih juga sahih menurut Nasaruddin Albani. Adapun salat hajat, ada yang menilai hadisnya dhaif. Wallahu a'lam. Ustaz, macam mana anda tahu yang kita sudah berada di jalan yang lurus? Macam mana anda tahu, Ustaz, yang kita sudah berada di atas jalan yang lurus? Minta Ustaz ulas tentang 73 kumpulan yang dinyatakan oleh hadis Nabi. Sebab masing-masing mendakwa merekalah di jalan yang lurus. Bagus pertanyaannya. Nabi SAW bersabda, sebelum itu Ustaz ingin maklumkan, umat Nabi Muhammad SAW terbagi 3. Umat Muhammad. Ada namanya umat dakwah, yaitu semua manusia. Begitu Nabi Muhammad telah diutus oleh Allah, semua manusia adalah umat Muhammad. Tak kira dia Muslim ke atau kafir. Sebab Nabi bersabda dalam hadis sahih riwayat Imam Muslim, tak seorang pun dari kalangan umatku, sawa'un kana Yahudiyan atau Nasraniyah, apakah dia Yahudi atau Nasrani, lalu dia tahu aku telah diutus sebagai Rasul, lalu dia menolak, dakhalan nar, dia masuk neraka. Nabi katakan umatku juga. Cuma dia dalam klasifikasi atau kategori umat dakwah. Umat yang menjadi sasaran dakwah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Obama, Donald Trump, semuanya umat Muhammad. Sami Velu, Lim Kit Siang, semuanya umat Muhammad, cuma umat dakwah. Mereka itu kita kena dakwahkan, ajak mereka masuk Islam. Namanya umat dakwah. Nah, mereka yang akhirnya memeluk Islam, ini namanya umat ijabah atau umat istijabah, umat yang menjawab, umat yang memberi respon, akhirnya memeluk Islam. Cuma umat ijabah ini kata Nabi dalam hadisnya, wasataftariqu ummati ala 73 firqah, sintani wa sab'una fin nar wa wahidah fil jannah. Umatku pula akan berpuak-puak menjadi 73 puak. 72 daripadanya tempatnya neraka kecuali 1. Lalu sahabat bertanya, "Man hum ya Rasulullah?" Siapakah mereka yang 1 itu? Dari kalangan umatmu. Hanya mereka yang layak masuk syurga. Jawab Nabi, "Ma ana alaihi wa ashabi." Mereka yang ikut aku, maknanya sunnahku, dan ashabi, ikut sunnah sahabat-sahabatku, terutama khulafaur rasyidin. Golongan inilah yang dipanggil dengan ahlus sunnah wal jamaah. Orang yang ikut aku, maknanya ahlus sunnah, pengikut sunnah, wa ashabi, sahabat-sahabat Nabi. Itulah dia yang dimaksudkan dengan wal jamaah. Ahlus sunnah wal jamaah. Pedoman utama ahlus sunnah wal jamaah adalah Al-Quran dan As-Sunnah. Oleh sebab itu, bila anda ingin
memastikan anda berada di atas jalan yang lurus, ikut Allah, ikut Rasul, jangan bangkang, anda sudah menjadi golongan yang berada di atas jalan yang lurus. Disitulah perlunya kita tahu tafsir. Apa tafsir ihdinas siratal mustaqim? Ustaz dah jelaskan. Tafsirannya 5 ayat pertama Al-Baqarah. Ini yang kita belajar minggu lalu. 2 minggu yang lalu. Atau minggu lalu. Itu ciri-ciri orang yang dapat hidayah ke jalan yang lurus. Itu sebabnya pada ayat 5 Allah sebut, Ulaika ala hudam mir rabbihim. Mereka lah orang yang berada di atas hidayah Allah. Hidayah yang mana? Yang kita minta sebelumnya dalam surat Al-Fatihah. Ihdinas siratal mustaqim. Di sini perlunya kita belajar tafsir. Baru kita tahu. Nah, ada satu lagi golongan yang paling istimewa. Kalau tadi umat dakwah termasuk orang kafir. Yang kedua ijabah termasuk yang 72 itu Syiah, Khawarij, Mu'tazilah, Jabariyah, Qadariyah. Nah, golongan yang paling selamat inilah dia umat ittiba'. Umat ittiba' maknanya umat yang ikut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita termasuk. Jangan punya ciri-ciri orang kafir tadi. Diberi peringatan tak mau dengar, tak mau syukuri nikmat telinga, mata dan hati. Itu semua ciri-ciri orang-orang yang akan mendapat murka Allah. Kalau ingin mendapat penjelasan lanjut, coba lihat. Kita ni bercadang nak tafsirkan 6,000 ayat lebih. Yang kita belajar baru 7 ayat Al-Fatihah, 10 ayat pertama dari surat Al-Baqarah, 10 tambah 7 baru 17 ayat. Kita perlu belajar lagi 6,000 ayat lebih. Tak sampai tak tidak umur kita. Lihat, banyak macam mana pun ilmu kita, banyak lagi yang kita belum tahu. Umat ittiba' referensi mereka Quran dan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita belajar ke arah memahami Al-Quran baru jilid 1. Baru jilid 1. Ini pun belum habis lagi. Tapi no problem. Better late than never. Lebih baik terlambat daripada tidak sama sekali. No problem. Kalau ada azam ingin belajar, baru sampai 20-30 ayat kita mati. Segala yang kita belum tahu semuanya dimaafkan oleh Allah Azza wa Jalla. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ustaz teruskan dengan pertanyaan berikut. Yang ketujuh, Assalamualaikum Pak Ustaz. Saya selalu terbaca yang diviralkan dalam media sosial mengenai Allah tidak menerima keuzuran atau alasan bagi orang-orang yang menjangkau umur 60 tahun. Allah tidak menerima keuzuran orang yang telah menjangkau umur 60 dan lebih yang berbuat dosa. Sekiranya mereka ini masih terlanjur dan berdosa, kemudian sadar, adakah taubatnya masih boleh diterima dalam usia lewat, Pak Ustaz? Mohon penjelasan. Allahu Akbar. Statement ini sangat bercanggah. Di mana letak percanggahan, Pak Ustaz? Orang bila buat banyak dosa, bila sampai umur 60 tahun masih lagi buat dosa, pintu dosa pintu taubat ditutup. Mana dalilnya? Yang dalilnya ada dari Nabi, coba dengar baik-baik. Innallaha yaqbalu taubatal 'abdi ma lam yatagharghar. Sesungguhnya Allah menerima taubat hamba-hambanya selagi dia belum sampai ke peringkat naza'. Apa makna naza'? Dah terjungap-jungap, dah hendak mati. Itu dia.
baru pintu tobat tutup. Tak kira dia muda ke, umur 17 tahun ke, last minute, ketika nazak sakaratul maut baru nak tobat, tutup pintu tobat. Tapi pintu tobat terbuka selagi dia belum sampai ke peringkat itu, walaupun umurnya 90 tahun. Walaupun umurnya 100 tahun, jangankan 60. Cuma kata Nabi dalam hadis lain, hendaknya manusia bila dah umur 40 tahun, pemikirannya seharusnya matang. Matang. Bila tak matang juga pada umur sudah melebihi 40 tahun, termasuk 50, 60, masih lagi benci dengan majlis ilmu. Tidak lagi buat suruhan Allah, malah larangan-larangan Allah dilanggar. Dengan istilah lain, makin tua makin jadi. Itu bahaya. Dalam bahaya. Tapi tidak sekali-kali bermakna pintu tobat tutup. Yang diviralkan umur 60, pintu tobat tutup, Allah tidak ada beri keuzuran, no. Allah sebut pada ayat 7, surat At-Tahrim. Ya ayyuhalladzina kafaru, la ta'tadzirul yawm, innama tujzauna ma kuntum ta'malun. Orang-orang kafir, tidak ada uzur-uzur pada hari ini. Hari ini maksudnya hari kiamat, hari berhisab. Kamu akan dibalas sesuai dengan apa yang telah kamu lakukan. Kafir di sini dengan makna orang yang ingkar, walaupun dia orang Islam. Makin tua makin jadi. Terus saja tamak dengan harta dan kuasa. Tak fikir masalah-masalah yang patut difikirkan. Bahaya. Walaupun umur sudah 60, 70, 80, selagi badan masih sihat, Allah tetap akan terima taubat seseorang. Apalagi Nabi bersabda dalam hadis sahih, innamal a'mal bil khawatim. Sesungguhnya amalmu, sesungguhnya nasibmu di akhirat nanti, setelah mati, sangat tergantung dengan akhir hayatmu. Bila akhir hayatmu baik, baiklah nanti di alam kubur dan di alam akhirat. Tambah ilmu, amalkan ilmu. Apalagi atas dasar itulah timbul satu kaedah yang sungguh cukup membahagiakan hati lansia, golongan lanjut usia macam kita ini, sangat gembira dengan kaedah ini. Apa dia? Al-ibrah bikamalin nihayah la binaqsil bidayah. Yang menjadi ukuran di sisi Allah adalah kesempurnaan pada akhir hayatmu, bukan yang jadi ukuran di sisi Allah serba kekurangan di masa mudamu. Masa muda dulu minum arak, berjudi, berzina, meninggi suara pada mak bapak, tidak tutup aurat, no problem. Yang jadi ukuran di sisi Allah bukan serba kekurangan di masa mudamu, tapi yang jadi ukuran di sisi Allah untuk dibalas di akhirat nanti setelah mati, yaitu kesempurnaan pada akhir hayat. Okey, Ustaz kira cukup sampai di situ penjelasan Ustaz tentang pertanyaan yang ke-7. Okey. Pertanyaan yang ke-8. Ini second last. Ustaz, antara suami isteri yang telah meninggal dunia, kita sekedar boleh mendoakan sajakah? Atau ada amalan-amalan lain untuk mengangkat derajatnya? Boleh? Isteri bukanlah usaha suami.
Tapi suami akan dapat ganjaran terhadap usaha isteri jika isteri ikut tunjuk ajar suami semasa hayatnya. Sayang, jangan lupa ya buat tahajud. Jangan lupa ya buat witir. Jangan lupa baca Quran 50 ayat setiap hari. Jangan lupa puasa sunat Senin dan Khamis. Suami yang ajar dia sehingga dia tutup aurat, sayang, kalau keluar rumah. Kalau berkat ajaran suaminya, dia buat, automatically suami dalam kubur dapat ganjarannya. Boleh tolong dengan cara macam itu. Dengan perbuatan, doa, semua boleh. Lagi bagus. Tapi si anak punya doa, anak punya amal saleh automatically. Sebab Nabi kata anaknya adalah usaha ibu bapa. Oleh sebab itu, selain isteri buat amal-amal saleh sebagaimana yang dianjur oleh suami semasa hayatnya, bimbing anak-anak, galak anak-anak, banyak bersedekah nak, ayahmu akan dapat. Kalau isteri yang bersedekah belum tentu suami akan dapat dalam kubur. Sebab isteri bukan usaha suami. Dia mendatang. Tapi anak usaha setelah kahwin, bergaul, hamil, lalu anak diberi makan, diberi minum, dari tempat pendidikan, semuanya itu usaha mak bapa. Jangan lupa galakkan anak-anak supaya memperbanyak amal saleh. Itu di antara cara untuk menolong suami dalam kubur. Maksudnya anak-anak dapat mengangkat derajat ibu bapa mereka dengan doa, amal saleh. Tapi suami isteri, macam mana Pak Ustaz? Ya, Ustaz baru jelaskan. Amalan isteri pun suami dalam kubur akan dapat, tapi terbatas. Bila suami semasa hayatnya suka mengajar yang baik-baik kepada istrinya, akhirnya isteri yang pada awalnya kurang baik menjadi baik berkat bimbingan suami. Ustaz buat contohlah. Puan-puan di luar sana, bila buat apa yang Ustaz ajar ni, Ustaz dapat pahala tak? Dapat. Walaupun puan-puan, minta maaf, bukan isteri Ustaz. Hubungan kita antara guru dengan murid. Tidak ada hubungan suami isteri. Pun dapat, lebih-lebih lagi lah isteri yang membimbing, suami yang membimbing istrinya. Demikian juga sebaliknya. Pada akhir zaman ini, isteri yang banyak ikut majlis ilmu. Lalu dia bisikkan di telinga suami. Walaupun kadang-kadang egonya suami selalu ditolak, tapi dia tidak serik, tidak give up. Terus saja bisikkan. Bang, buatlah tahajud, witir. Abang, buatlah puasa sunat. Abang, marilah kita infak, sedekah untuk tempat itu. Andai kata tunjuk ajar isteri itu didengar oleh suami dan suaminya amalkan walaupun isteri dah meninggal dunia, dia tetap layak. Ini yang dipanggil dengan ilmu yang bermanfaat. Bila mati anak cucu Adam semuanya terputus kecuali 3. Sedekah jariah, ilmu yang bermanfaat. Itu sebabnya Ustaz faham-fahamlah mengapa suka menulis. Karena dia lebih lama tahannya untuk dibaca oleh orang yang masih hidup dengan harapan yang menulisnya akan dapat ganjaran di akhirat nanti, termasuk di alam kubur. Nah, pertanyaan yang terakhir untuk pagi ini. Pak Ustaz, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah salat jenazah di kuburan. Pernahkah Pak Ustaz? Kalau Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah, bolehkah kita juga mengikutinya? Mohon penjelasan. Thank you, Pak Uday.
Hadirin dan hadirat, memang ada riwayat yang mengatakan Nabi pernah bertanya, "Makcik anu di mana ya? Lama tak nampak." Sahabat menjawab, "Ya Rasulullah, dia telah sebulan lamanya meninggal dunia." Kata Nabi, "Mengapa kamu orang tak bagi tahu pada aku?" Lalu Nabi kononnya pergi ke kawasan perkuburan, lalu salat. Ada yang mengatakan ini adalah khas untuk Nabi. Khas untuk Nabi, yang dipanggil dengan khususiyat, spesifik, kebolehan itu untuk Nabi sahaja. Bukan untuk umatnya. Sebab dalam hadis, dalam bab kubur kita ada sebut. Dalam ziarah kubur, bab akidah, minggu lalu kita ada sebut. Apa kata Nabi? Semua permukaan bumi boleh untuk tempat sujud, maknanya salat, kecuali makbarah, kuburan, dan hammam, toilet. Dua tempat ini jangan salat. Kubur dan WC, kata orang Indonesia, toilet. Kalau Nabi dah sebut macam itu, ingat ya, hadis Nabi ada yang dalam bentuk perbuatan, ada yang dalam bentuk ucapan. Di antara dua ini, hadis Nabi dalam bentuk ucapan adalah lebih umum, lebih kuat untuk dijadikan panduan. Sebab ada kadang-kadang perbuatan Nabi itu khas untuk Nabi sahaja. Nabi SAW suruh kita bersedekah. Dan orang-orang yang disedekah disuruh untuk menerima. Tapi Nabi sendiri tak boleh terima. Sebab haram sedekah diterima oleh Nabi. Itu namanya khususiyat. Wallahu a'lam. Mudah-mudahan apa yang kita sampaikan pada hari ini ada jugalah manfaatnya. Mohon maaf kalau ada kekurangan. Segala yang baik-baik datangnya daripada Allah. Jika ada kekasaran, itu adalah dari kekurangan Ustaz sendiri. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, ya Tuhan kami, perbaikilah agama kami sebab Dialah yang akan mengatur segala urusan kami. Ya Allah, perbaikilah dunia kami sebab padanya kami menjalani kehidupan. Ya Allah, perbaikilah akhirat kami sebab kepadanya semua kami akan menuju. Ya Allah, jadikanlah sisa-sisa hidup kami ini sebagai tanda pertambahan amal-amal saleh kami, dan jadikanlah kematian kami kelak sebagai tanda berakhirnya dosa-dosa kami. Ya Allah, kami mohon kepadamu agar dianugerahkan ilmu yang bermanfaat, rezeki yang baik-baik, dan amal yang diterima. Ya Allah, kami bertawasul kepadamu melalui nama-namamu yang mulia dan sifat-sifatmu yang maha tinggi. Dan amal-amal saleh yang telah kami lakukan seperti bacaan kami ayat Qur'aniyah, kehadiran kami dalam majlis ilmu, kiranya engkau angkatkanlah COVID-19 ini dari semua negara-negara Islam, khasnya daripada Malaysia dan Indonesia, birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma khtim lana bihusnil khatimah wa la takhtim alaina bisu'il khatimah. Ya Allah, akhirilah hidup kami dalam keadaan yang baik. Jangan engkau akhiri dalam keadaan yang tidak baik. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.